warahmatulláhi wabarakátuhu. Mor báiyain, tóile íntunu kemor mazé onorá dekí aiccó, eto bosór, 4-5 bosór foijjonto ARSA ye fiçót lari no farer, ARSA ye théng lari no farer, ARSA ye dasi goddana lari no farer, ARSA ye yián goillé ARSA goijjé, yián háille ARSA goijjé. Onorá gom gom manúic só na, gom gom maincé iín loiyóre toskara gorédde, buijjó? Tuáñra hoódde zibá ARU r dase fotó aníyore dahór, ítare añára gail dileyó, ei Razauddinore añára cíkar ari goríyo, íte ín no fúnibo. Ítara solodde kiyó só. Ítara yíanore hákikot buzí felaiyé. Onorá sóforot goillé no óibo, gana gailé no óibo, mor báiyain. Eçé hodún ar fatala fatala duñrot diya, goto hailla ne fóru, zibá Nonda Hálir Idris asé. Íte interview keéngori loi faribó, háttú loi faribó, gom maincóttu interview loi faribó. Gom maincóttu interview loi no faribó. Íte kiyólla hoór na, íte kela gas, íte faní, íte faní, ítar honó hotá biccác nái, honó dhalor honó rasta biccác nái. Íte dase Hábibullah Tajottú dase interview loiyé háil fóru. Hábibullah Taj mac hoddin, iín háin, háinor bútottu Ruáingar. Ehón Ruáingar háinor falda bori zargói, ítara borpur jaddojohéd gorát asé. Añára tuáñra cillaiyére hítarar jaddojohédore bon gorí no farir. Waz nosiyot gorí bon gorí no farir. Waz nosiyot goillé hoibo de, tuñí munafek karar dogói, kafer karar dogói, maribálla toiyar ógoi, ítara iínore forwa no goré, ítara eén dóra dóijje de, jahannamot za foilleyó zaiyum, amma cé ziyánore añára ubar gorí zaiyum, ziyán rocit ói. Onorá añára eçé WhatsApp or mazé, group bát or mazé gail dile honó ham óito no ba ókkol. Tóile ARSA r sóforot goródde báiyain, yá sóforot endilla gorí gorá foillé eri di félogói. Ar sóforot gorá foillé hákikot buzógói. Allaye yián hoódde Kuranor mazé, "وما قدروا الله حق قدره." Ene duñr diyé zaiyére nuwasor niyot maincé dhukkur dhakkur dua diyére no zais. Allaré ze torika loiyére ibadot gorá foré. جس کے دل میں عشق معبود بہ خدا حاصل نہیں، لاکھوں مومن ہو مگر ایمان میں قابل نہیں۔ Ecko zetún foijjonto zai no faro. Tolla hoidde hákikot buzógoi, ARSA hoó de íba hákikot buziyére, zanottú beci tuñí goijjó de cók sára. Toi tuñí ebadotor sóab faiba. Tuñí ebadotor sóab faiba. ARSA re ze bái báiye ekká hotár uore, edukún hotá diya. Ze bái báiye hoór, añí bái báiye hoór. ARSA ye e foóila hotá. Onorá zedukkún faltu hotá dekíba, bekkún ARSA r ekta muhálifotottún faa za, dekíle saile. Ibe ítarar hotá loiyére Kuran hádisor hotá loi honó no mile. Añára aijja ARSA re no dekí, Ataullah Jununire no dekí, fotór mazé dekí de ene fotó dahá. Lekin Ataullah Jununi ar mojlisottú giyé, Ataullah Jununi Racidi amma Saudi Arobor mazé Ataullah Jununir ahéri boitók, boitók óilde Racidi amma, Racidi attú íba giyé. Añára yó biccác no gorí de manúic íba far goríyére, honó age zin bokti leidar ókkole goijjé de en goríbo ni honó sinta báfana goijjé añára. Sinta báfana goríyére añára cólla ana íba sar no di, íba hoódde tawakkaltu alallah zain. Giyé. Ehón añára ekin no aní de agor uore kiyas lagaiyére. Tóile yárttún íbar fel, afal, torika, tor, iín WhatsApp ot di dekíyére, añárattún pakka ekin aigiyé de, íba gossá jamaat, íba Arkanor zominolla kessú ham gorí faribó. Íballa Allaye hoódde, "وعزرتموهم." Añár nobire hók toblig loiyére añí zominor mazé di felaiyí, Mokkar mazé di felaiyí. Allaye hoódde, Boni Israilore hoódde, añí zedún nobi di felaiyí. Hár hár khittalla, hár hár gaolla, hár hár zagalla, hár hár koumolla, 1,24,000 pegambor di felaiyí, yáttu aró bec ar hom. Ze koumor hañsé añár nobi zaiyére foóñiccé goi, "وعزرتموهم." Zibáre tuáñra modot gorí faijjó. Tuáñrar hañsé zaiyére Rosul foóñiccé de, híbare se modot gorí faijjó de tigre. Tóile tuáñra ka beça far gorí. Tóile mor báiyain, añárar hañsé, añára yó age yó dua goijjí, ó Huda, uggúa leidar añárattún uggúa ham goré de manúic faiyum ni. Kene duñr din aró surikká? Kene ar biye fore thaim hoddúr borbad di félailam, añárar umottú giyé goi, añárar umottú. Takriban 70 hañsara. 70 hañsara yó, 65, 70 hañsara. Tóile umor óile yó añára kessú borbad di félaiyi, kessú wokto hoçé RPF. RPF olla bout kucíc gorí saiyí, kiyá hoilé gom no. Añára de asé, añárar koumottú zette koumore bicí maiddór gorér, koumore zette bicí zulum gorér, héttor mazé Jafor Kamal, Fafor Kamal, in tará hono no dekíyo. Amma fúnni diriya. RPF or mazé kessú wokto diyó, giyó, fúnni, tarár hotá yó fúnni, eçé ektelaf. Yar fore aiyére, añára tohón lidar no, añára nizor elomor mazé mocgul, talim hásil gorí. Tóile héçe ektelaf. Kintu aiyére fúnnilam de eçé RPF ottún RIF neille, RIF or bútore ek taraf. RIF neille hotodin baade hoódde ARSU neille, ARSU neille Nursalam Sátra, ARSU r mazé ek taraf. Hotodin baade fúni de Dhaktor Yunus aiccé, éçe ek taraf. Fottóm fúnnan de profesor ore hatta ke añárar Tong Bazaror profesor sáb ore moktob banaibálla foijjonto ejazot diyé. Dil Muhammod sáb ore entekal óiye de ARSU. ARSU r Moloi Dil Muhammod sáb ore Riyadottún janaza ba ere mosjide janaza diyé de ere Jannatul Muallar mazé. Te hókumote yó modot gorí saiyé. Bangal hókumote yó modot gorí saiyé. Duniyaye yó modot gorí maijjé. Rohingya koume yó modot gorí. ARSU re, ARSU re bekkúne modot gorí. Ítara inka goilló, ítara koum ká kotol goilló. Ítara koum ká kotol goilló. Ar hosé, ítara bóle duniyai sáth de no. Ítara duniyai sáth de no. Allah ye hok. Ze niki duniyai sáth, ítara hono din nejat no diyum, falani. Etolla hoódde, ze koume nizor hálotore no bodole, añí ítarar hálotore hono din no bodolum. Tóile mor báiyain, hakikot buzó goi, siyane dite mone hoile, azartumuhum, tuáñra modot goró, tuáñra se modot no goille, tuáñrar juab tuáñrattú diya foribo. No buzó? Allah ete di felaiyé. Allah ete hók nobire di felaiyé. Nobire modot goró, nobir loiyóre tuáñra zong goró, no goró, tuáñrare ektiyar diyé. Mogor Allaye jonnot de jahannam diyan banai raikké. Diyan ahérator mazé banai raikké. Sánele mu'minin, kuntum mu'minin, mu'min no dói, fikir goró. Iín mazé din no duñro goi, iín no duñro, gana no gaiyó, añí to age gana itto no, gana gaibar uggwá thaim aibo, hé? Torana foribar uggwá thaim aibo, ibálla intezar goró goi. Ó mor báiyain, ibálla intezar goró goi. Gali guli zobon gorí diyó goi. Zo, nosiyóte no óile tar gali ki óibo? Iín bekkún felaiyóre añáttun ki gorá foredde? Nizor nofsore nize hakikotor mazé dhálo goi. Nizor nofsore hoó goi. Nizor nofsore ar zonore no hoiyó. Ar zonore gana no foijjó. Ar zonore giyan no goijjó. Allaye Kuranor mazé hoódde, "Wala taziru waziratun wizra ukhra." Honíkkar boic honíkka no nibo. Honíkkar sual honíkka fura gorí no faribo Allar hañsé. "Wala taziru waziratun wizra ukhra." Yad raikkó. Tuáñlla yó foros, añálla yó foros. Tuáñlla yó hók, añálla yó hók. Ciciyan, hakikot iyan. Añí ki ibáre dhek ditam? Añí ki ibáre dhek, ibá ká añálla bon goittó manúic. Ibá ká añálla bon goittó, añálla bon goittó dui sair din. Abu Anas, giya, ki nam hoó, Abu Anas de Suhaib mutarjim, e mutarjim hoó de mamuli hotá no. Abu Anas de asé, Dani huzur hoó de ibá mamuli hotá no. Mamuli hotá no, Arkan Salvation Ali kinor. Mogor nái añárar bútore hakikot. Hakikot nái. Allaye hoó de añí kamiyab no goijjum. Maulana sáb tara waz gorer de, Allar nobir zongor mazé ek fúçar cícca goijjé de, óite gile Allaye ektebar goijjé. Zo, cókkor bad do, ekkán inkar beci goitte, imanottú giyé, dure giyé, imanottú dure giyé. Tóile hakikot Allaye hakikotore fosón gore. Hakikotore fosón gore de, inno, gali guluc, tokorir, ze duggun gurubbat asé, honókkanor mazé hakikot cíz fa no za. Buijjó? Hóboror mazé óde, "Wala talbisul haqqa bil batili wa taktumunal haqqa wa antum ta'lamun." Allaye hoó de, mulabbas no goijjó. Ze tará mulabbas goijjé, añí tarár dua kobul no goijjum. Allaye hoó de, "Wala talbisul haqqa bil batili wa taktumunal haqqa wa antum ta'lamun." Tuáñra hoi faro, mulabbas goille féli zagói cíciyan. Allaye hañçi bani deháiye de, dui doriyar mazé nuna fanir de, motura fanir mazé hañçi bani deháiye Allaye. E doriyar fani e doriyar no za, e doriyar fani e doriyar no za. Mokoluk no gore Allaye. Onorar fetto ehón kúli sógoi. Bekkín mokoluk. Haram óite, halal óite, najayes óite, giya óite, bekkín mokoluk tele. Tuáñra añárar dua kengori kobul gorí? Tuáñra añárar amol loi kengori zaibo? Iín félai do goi, hakikot dóro goi. Talla añárattú Allaye hoó de, añí o koumore halotere no bodoillum, jab tak ki tará nizor nofsor halotere no bodole, tará nizor halotere no bodole. Añára nizor halotere bodoli giyói. Iín félai do goi, wokto aibo añáralla gana gaibálla. Wokto aibo ceer foribálla. Wokto aibo añáralla kúcir. Añárattú ehón parecan. Añárattú parecani gorá foredde. Te Allah hedayot douk bekkúnore, fa allafa baina qulubihim, Allah har insanor kolbore firai diye de, ibá óilde Allah. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.